og allt innifalið. Regis.is. Sport FM. Tonight, someone in this room is going to be taken. It's a murder mystery party. Albert, this isn't! Guys, make sure you get a piece of this cheese. Those are not the guys that I hired. This is all real. Is this gun real? This is insane! You're gonna have to take the bullet out. A squeaky toy. For the pain. That's smart, huh? Game Night komin í Sambíói. Mér finnst bara að það hvernig þetta hefur virkað fyrir mig og hvað það hefur bætt líðan og gefið mér aukna orku til þess að fara í þessa göngu og ganga á fjöll. Daginn eftir þú finnur ekki fyrir neinu, sama hvað þau verið að ganga á fjörðin hérna og upp á fjöll. Maður er aldrei með hassberið. Líka það hvað maður er fljótur að jafna sig eftir átök. Gott kvöld, góðir áhorfendur. Við erum komin hér í beina útsendingu frá öðrum leik HK og Þróttar Nes í Neskaupstað. Bein útsending frá íþróttahúsinu í Neskaupstað. Ég heiti Sævar Már Guðmundsson og kem til með að lýsa því sem framfer hér. Fyrsti leikur liðana á miðvikudaginn endaði 3-1 í Kópavoginum fyrir HK-mönnum og þetta sem sagt annar leikurinn í rimmunni í undanúrslitum til Íslandsmeistaratitils í blaki karla. Og við sjáum að liðin að klára hér upphitun. Fjöldi áhorfenda mættur í húsið styðja sína menn. En umgjörðin yfirleitt mjög fín hjá þeim í Þrótti Nes. Það þarf að vinna 3 leiki til þess að komast í úrslitin sjálf og þriðji leikur svo á sunnudaginn í þessari rimmu. En úrslitin og svo verður tekin smá pása á öllum helluheitunum fram yfir páska. Næstu helgi undir 20 ára landsliðið að fara til Færeyja kalla, þannig að
verður áhugavert að sjá hér í kvöld hvort að leikurinn verði jafn spennandi eins og hann var á miðvikudaginn þegar að HK vann 3-1. Í úrslitakeppni nýsumúrstundar kalla. Þetta þeirra annar leikur. Ég ætla að byrja á að kynna hér fyrirliða og þjálfara til leiks og við byrjum á fyrirliða HK. Þetta er 11. Lúðvík Már Matthíasson. Þjálfari Massimo Pistoia. Sjáum hérna liðin kynnt til leiks. Eða fyrirliða og þjálfara liðana kynntir til leiks í upphafi. Já, eins og ég sagði á þann að þá verður tekin pása í úrslitakeppninni eftir mánudagskvöldi næsta þegar að báðar rimmurnar eru búnar með 3 leiki og ef að þarf að spila 4. leikinu og jafnvel 5. leikinu þá verða þeir spilaðir 4. og 7. eða frá 4. apríl til 7. En á morgun eigast svo við Afturelding og KA í Mosfellsbænum. Hefst sá leikur klukkan 15. Dómarar hér í kvöld eru Sigurfinnur Líndal Stefánsson og Atli Freyr Björnsson. Sigurfinnur Líndal búinn að vera nokkuð lengi í þessu starfi dómarans hjá Blacksambandinu. En Atli er á sínu fyrsta tímabili. Það verður að kynna hér byrjunarliðin. Og sjáum hér að byrjunarliðin eru nú nokkuð hefðbundin. Skemmtilegu kynnirinn í Neskaupstað, Þorvarður tekur þetta upp á næsta stig hjá heimaliðinu, öskrar eiginlega leikmennina inn á völlinn. Allt gert til þess að peppa liðið og áhorfendur upp. Við sjáum hérna að Máni Matthíasson er í uppspilinu hjá HK og Andreas Hilmir Haldursson á móti honum í díóstöðunni. Svo eru þeir Gary House og Sergej Djatlovic á miðjunni. Stefán Gunnar Þorsteinsson á kantinum ásamt honum Lúðvíki Má Matthíasinni. Í liði Þróttanes er Borja González Icente í uppspilinu. Móti honum er hinn feikjaflugi Miguel Mateo Castrillo í díóstöðunni. Nú á köntunum eru þeir Birkir Freyr og Þórarinn Örn, Kristján Pálsson og Galdur Máni í miðunni. Þá er allt saman að verða tilbúið hér til leiks. Sýnist HK ætla að byrja með boltan. Sergej í uppgjöfinni.
ríkjandi Íslandsmeistarar eru hér að reyna að verja titilinn 7. árið í röð. Eða fyrirgefðu 7. árið í röð. En mistök hjá HK og Þróttur Nes skorar hér fyrsta stigið í hrinunni. Uppspilið þarna of nálagt og sem gerði það verkum að Stefán Gunnar steigi yfir miðlínuna og Borka í uppgjöf. Fín uppgjöf honum, Lúðvík tekur á móti, Máni og Stefán laumar, blokkar, Andreas Vesmas og Miguel og hann er blokkaður. Læsilega gert hjá Gary House. 1-1. Og Andreas Hilmir fer í uppgjöfuna. Slæm móttaka hjá Þrótti en það ná nú að bjarga þessu yfir. Máni spilar aftur fyrir sig. Léttur bolti yfir hjá HK og sóknarstig hjá Miguel. Hann var með yfir 40 stig í síðasta leik. Castrillo og er að skora sitt fyrsta stig hér í þessum leik. 2-1. Á misheppnuð móttaka hjá HK. Þeir í smá vandræðum, setur hann í netið. Þurfa betri móttöku en þetta HK menn til þess að ná betri sóknarleik. Það er Birgir Freyr í uppgjöfinni. Aftur slæm móttaka hjá HK. En ná að vinna úr þessu. Setur boltan í hávörnina og út. Stefán Gunnar Þorsteinsson með þetta stig. Og hann fer sjálfur í uppgjöfina. Slæm móttaka hjá Þrótti Nes. En á að setja hann léttan yfir. Lúðvík laumar boltanum yfir. Flott uppspil þarna frá frelsingja Þróttar Nes. Á Miguel Castrillo sem hamrar hann í gólf. Flott stemming kom inn í pallana. Trommurulæti. Kristján Pálsson. Fín móttaka núna og flott vörn þarna hjá Borka. Varði bolta frá Gary House, fastur. Þeir ná að halda sókninni áfram og enn fer illa ráðið sínu þarna Miguel. Setur boltan í mitt net. Sóknar mistök. Gary House fer í uppgjafreitin. Fín uppgjöf hjá Gary House. Glæsileg sókn hana hjá Matteo Castrillo. Og hann fer sjálfur í uppgjöfina. Fín uppgjöf. Mistök í móttöku. Ná hann setja hann léttan yfir. Uppspil á miðjuna. Glæsilega gert hjá Þrótti Nes. Fínt spil hjá Borka á miðjuna á Galdur sem skilar þessu í gólf. 6-3 fyrir Þrótt Nes. Það er greinilegt að þeir ætla að hefna tapsins síðan á miðvikudag. Ná að jafna hér rimmuna. Gary House úr afturlínunni, setur hann inn á miðjan völl nánast. Gríðarlegur stökkkraftur hjá
þessum dreng. Og Máni Matthíasson komin í uppgjafareiti. 4-6. Fín uppgjöf hjá Mána. Þróttur nær að sækja úr þessu, setur hann léttan í millistöðu 1-6 þarna og Gary House ekki vanur að þurfa að standa í lágvörninni. Missir hann niður í gólf. 7-4. Þórarinn Örn Jónsson með uppgjöfina. Miðjuspil hjá Mána. Sergei skilar þessum. 5-7. Og Lúðvík Már með uppgjöfina. Þessi bolti inni. Ás hjá Lúðvík. Minnkar muninn niður í 1 stig. 6-7. Vel gert. Það var fín móttaka hjá Þrótti. Hann kemur úr afturlínunni. Lemur hann í hornið nær. Matteo Castrillo. Átta 6. Já, Andreas fyrir aftan. Flott sókn hjá Andreas sem lágvörð Þróttarnes réði illa við. Virðist vera spennustig hér á milli liðana. Sergei með uppgjöfina. Fín móttaka, miðjuspil og léttur yfir í HK. Aftur á miðjuna, glæsilega gert hjá Borga og Kristjáni Pálssyni. Við höfum verið svolítið að sækja á miðjunni núna. Þróttarnes, ekki mikið sýnt af því í vetur en oft þarf að breyta. Og Andreas með hörku smass. Og Gary House setur hann í blokkina og niður í horn. 9-8. Fín móttaka á Þrótti. Og Matteo fær boltan. Og setja hann yfir hér. Hárrétt hjá þeim. Og var þriðja snerting. Flott sókn á miðjunni á Gary House. 9-9. Þróttur í... Nei. HK jafnar leikinn. Miðsetnuð móttaka hjá Þróttarnes. Og Gary House setur boltan út fyrir. Þróttarnes heldur forystunni. 10-9. Fín uppgjöf hjá Birki Frey. Og Andreas setur hann í mitt net. Mistök hjá HK. 11-9. Birkir Frey með aðra uppgjöfuna sína. Og hátt spila miðina á Gary House sem að setur hann, klínir honum niður á línuna. Stefán Gunnar með uppgjöfuna fyrir HK. Fín uppgjöf hjá Stefáni. Móttakan er við hjá
menn bara lauma einhverjum laumuleik endalausum og sem klárast með því að Máni Matthíasson laumar hún út í horn. 11-11, jafna hér leikinn. Mistök í móttöku hjá Þrótti Nes, verða að setja hann léttan yfir. Enn og aftur eru þeir að lauma og HK blokkar Matteo. Þórarinn Örn hélt að boltið var leiðin út en hann datt svo bara á miðjan völl nánast. HK komið yfir í fyrsta skipti í leiknum. Fín vörn hjá Andreas. Birkir með vörn hinum megin og Matteo setur hann í gólf. Glæsileg sókn hér hjá Þrótti Nes. Það er að þurrka Sveitapáll á gólfinu. Og Kristján Pálsson er þá tilbúin við uppgjöfuna. Hér er móttaka hjá HK. Lúðvík sækir, Borka ver boltan, þurfa að setja hann léttan yfir. Stefán og Gary House. Þessi klíndur á línuna inni. 13-12. Og þeir gera breyting á liði sínu. Sverker Djarlóvić kemur út af og inn fer Ísmar Hadzi Recepovic. Hinn gamal reyndi leikmaður HK kom til þeirra áramótin núna frá Stjörnunni. Gary House setur boltan út fyrir. En þá ægileg spenna í gangi hér. Og þessi bolt er úti líka frá Matteo. Máni Matthíasson. Hann setur hann í net líka. 3 uppgjafir í Xúin hér. Og sjáum hvað Þórarinn Örn Jónsson gerir þá fyrir Þrótt Nes. Já, fín móttaka á Lúðvíki. Setur boltan upp á Ísmar sem skilar honum í blokkina og niður með netinu. Stig fyrir HK, 15-14. Fín móttaka og Matteo kemur úr afturlínunni og skorar enn og aftur. Nú þegar kom með 60 í leiknum. Öll úr sókn. 15-15. Galdur Máni. Fín uppgjöf hjá Galdri. Og móttakan klikkaði hjá HK. Lúðvík Már Matthíasson. (16-15) fyrir Þrótt Nes. Galdur Máni. Já, nú klikkaði móttakan ekki. Andreas fær boltan. Skilar honum. 16-16. Nýjöfn hérna í gangi. Hún gerir skipting tilbaka þegar Sergej kemur inn fyrir Ísmar í uppgjöfina.
Ísmar hefur verið að fá svona smá tækifæri hjá HK eftir að hann kom þangað, en var til að mynda veikur síðustu helgi og gat þar alveg ekki tekið þátt í kjörísbikarveislunni þá. En Sergej skora hér, Ás 17-16. Fínar uppgjafir hjá Sergej, móttakan ágætt og Borka ákveður að reyna að slá þetta, setur hann út 18-16. Tveggja stiga forskot hjá HK. Og Þróttur-Nes tekur leikhlé. Þróttur kenndi sér styrra leikin í hinni í stöðunni 16-18 fyrir HK. Þróttur-Nes hefur þurft að taka leikhlé til þess að stilla sig aðeins betur af. Gríðarlega mikilvægt að ná að stoppa leikinn fyrir Þróttur-Nes núna. Sergej með uppgjöfina. Fín móttaka og Birkir með flott smass og miðja glæsilegt Kristjáni Pálssyni. Sáum að Borka hoppar í uppspilin sín og náði þarna upp blokkinni sem var þá allt laust á miðunni. Flott gert hjá Gary House. Og Andreas Hilmir í uppgjöfinni. Góð móttaka hjá Þórarni og Birkir fast smass. Laust yfir hjá HK. Læsilega gert hjá Matteo sem setur hann niður með blokkinni. 18-19. Fín uppgjöf hjá Birki. Einhver miskilningur þarna hjá Þrótti að hver átt að taka boltan og endaði með því að Matteo reyndi að sparka í hann en komst ekki yfir netið. Stefán Gunnar í uppgjöfinni. Flott sóknarna hjá Þróttur-Nes. Snertir hávörðina og Þróttararnir gera breytingu. Hérna kemur hinn ungi Börkur Marinósson í uppgjöfina fyrir Kristján Pálsson. Þessi leikmaður hefur vaxið ásmegin síðan ég sá hann fyrst fyrir rúmu ári síðan. Flott lauma þetta hjá Mána. Það var svo kvöldu uppspilara lauma með báðum höndum og þeir skipta svo tilbaka Börkur og Kristján. 21-19 fyrir HK. Hvað gerir Gary House hér? Tekur fasta uppgjöf, beint í gólf, Ás 22-19. Þær eru góðar þessar uppgjöfur þegar það hérna sjá honum.
Og Þróttur tekur sitt seinna leikhlé til að reyna að stoppa í götin hjá sér. Og þá hefst leikurinn að nýju og Gary House er ennþá í uppgjöfinni. Og hann hoppar. Fín móttaka hjá Birki. Flott. Stig hjá Matteo Castrillo. 8. stigið hans í hrinunni. Hann hoppar líka. Setur hann léttari yfir heldur en Gary. Fín vörn hjá Birki. Og Castrillo fær hann aftur. Og svo Lúðvík. Flott vörn. Góður varnarleikur hérna núna í gangi hjá báðum. Já. Glæsilega gert hjá Þróttur. Endar í gólfinu hjá HK. 21-22. Nú spurning hvort að Þróttur nái að jafna þessa hrinu og gera hana spennandi hér í lokin. Ætla að viljum fá mikla spennu í þetta eins og gefur að skilja. En HK tók sitt fyrsta leikhlé í hrinunni. Matteo ennþá uppgjöfinu. Fín uppgjöf, móttakan góði á HK. Setur hann upp á miðjuna og Matteo fær boltan aftur. Ragnar Frelsingi og þetta var hugsa að þessi bolti hafi verið snertur en enginn dómaranna sér það og þar af leiðandi hefur hann verið dæmdur úti boltinn. 23-21. Máni með uppgjöfuna. Fín móttaka. Og þeir setja boltan í blokkina, eða HK blokkar Matteo. Og Þróttur nær ekki að vinna úr því. Máni með uppgjöfuna. Fín móttaka og lauma hjá Galdri. Lauma hjá Andreas. En klaufalegt hjá Galdri. Þarna 25-21 og HK tekur fyrstu hrinuna í þessum leik. Já, þetta er annar leikur liðana í úrslitakeppninni. Í undanúrslitunum og vinna þarf 3 leiki. Liðin mætast að nýju á sunnudaginn í Kópavoginum.
En í hinni undanúrslita viðrögninni eru KA og Afturelding að spila og fyrsti leikur hjá þeim í gær fór einmitt 3-0 fyrir heimamönnum í KA. Þessi lið mætast svo á morgun klukkan 15 í Mosfellsbænum. Í leik 2 og eiga svo þriðja leika á mánudagskvöld fyrir norðan klukkan 8. En það snýst allt hér HK og Þróttnes í kvöld. HK í góðri stöðu í leiknum eftir að hafa unnið fyrsta leikinn, geta komist í 2-0 hér í kvöld með því að vinna þennan. Við sjáum hvað heimavöllurinn gerir núna fyrir Þróttnes. En þessi lið hafa einmitt mæst nokkur sinnum í vetur. Þar sem að skal ég ykkur segja, liðin hafa unnið sitt á hvað. Já, HK hefur unnið 2 leiki og Þróttunes 2 leiki í deildinni. Þannig að þetta er eiginlega 7. leikur liðanna í vetur. Byrjunarliðin eru þau sömu, sýnist mér. Já, það eru sömu byrjunarlið á vellinum hjá báðum liðum og Þróttunes byrjar með boltan og Borja mun byrja. Spilari Þróttarnes. Og Sigurfinnur hefur fundið ástæði til þess að kalla hér á fyrirliða Þróttarnes. Sennilega til þess að róa sína menn niður aðeins. Setur gult spjald á loft á hann Matteo sem hefur sennilega mótmælt við hann á milli hrína. Þetta er svona gert þegar æsingurinn er mikill, þá er beðið með að gefa spjaldið þangað til í byrjun næstu hrínu. Það er rétt aðferð hjá Sigurfinni. En eins og við sjáum þá er vel mætt áhorfendum í íþróttahúsi í Neskaupstað. Trommur og læti. Og eitthvað þarf að skrá þetta niður á ritaraborðið. Þetta spjald. En á meðan bíðum við eftir að leikurinn hefjist að nýju. En ef við rennum yfir stigastu menn í liðunum þá eru það náttúrulega Matteo með 9 stig og Galdur Máni, Kristján Pálsson og Þórarinn Örn allir með 2 hjá Þróttunes. Og í liði HK er Gary House með 9 stig og Máni og Sergei með 3 stig hvor.
Svolítið dreifðara stigaskorið hjá HK heldur en hjá Þrótti Nes. En rittarinn á greinilega einhverjum vandræði með að skrá spjaldið eða eitthvað annað. Það sem við vitum ekki. En þetta hlýtur nú að fara að koma hjá þeim. Já, þarna kemur merki dómarans að allt sé klárt. Allt sé til reiðu. Ekkert vesen. Borka með uppgjöfina. Móttaka fín hjá Lúðvík. Miðja. Og þeir ná sig yfir. Og Sergei refsar þeim. Með að setja hann beint í golf hjá þeim. 1-0 fyrir HK. Sergei með uppgjöfina. Matteo setur boltan, ætlar að setja hann lausan yfir en hann blokkaður. Og Andreas Hilmir sem fekk þetta stig skráð á sig. Sergei aftur með uppgjöfina. 2-0 fyrir HK. Og enn og aftur Þróttur blokkaður. Í þetta sem það var það Birkir Freyr. (3-0) Fín uppgjöf hjá Sergei sem fór örlítið út fyrir. Og Birkir Freyr uppgjöf. Fín uppgjöf hjá Birkir. Andreas með sókn og hann fer einhvern veginn í gegnum hávörðina og niður með netinu. Svona hefnir stimpið yfir þessu stígi hjá Andreas sem fer svo sjálfur í uppgjöfina. Fín uppgjöf, mislukku móttaka hjá Þrótti. Arnar Birkir með vörn. Fínt. Fín lauma þarna hjá Mána. Og Matteo setur hann út í horn. Vel gert hjá Matteo. Minkamunin niður í 2 stig. 2-4. Kristján Pálsson í uppgjöf setur hann í net. Þetta eru of dýr mistök hjá Þrótti Nes. Hann er nú ekki við þessu. Stefán Gunnar Þorsteinsson setur boltan líka í net. (3-5) Þá fer Matteo í uppgjöfina. Fín uppgjöf hjá Matteo. Lauma hjá Gary sem fer út fyrir völlin. Uppgjöf hjá Matteo í netið. (4-6) Þessi hérna byrjar rólega. Já. Munaði litla að væri þarna ás en þeir náðu bjarga þessu Þróttarar og Lúli með gott smass sem að Matteo nær að verja. Nauðar vörn hérna hjá báðum liðum. Og Matteo setur hann yfir. Þá kemur sóknur eitthvað frá HK. Lauma hjá Lúðvík Már Matthíasinni.
Lyftir honum örlítið yfir hávörnina, svo dettur hann beint niður á línuna. Glæsilega gert. 4-7. Gary House ennþá í uppgjöf. Hann setur hann í netið. Núna náðu áhorfendur að trufla. Þórarinn Örn Jónsson í uppgjöfarreitin. Og fín dómarinn ekki viss hvernig þetta hefur verið. Sýndist nefnilega boltinn aldrei fara yfir netstrenginn og þar af leiðandi boltinn bara fyrir utan. Hann bara dæmdur út þessi bolti. Ég held að þetta sé hárrétt hjá dómaranum. Og nú sjáum við hvort eitthvað gerist meira, en dómarinn ákveður að láta aðvörunina gilda áfram. En HK tekur glæsilegt hjá Matteo úr afturlínunni. Flott uppspil. Og þessi svífur út. 7-7. 8-7 þá fyrir HK. Máni með uppgjöfina. Þessi fer út. Svífur út. 8-8. Galdur Máni. Fín uppgjöf, móttakan fín hjá Gunnari, Stefáni. Og þeir ná að bjarga þessu upp og í uppspil. Það sem að Matteo kemur og lemur hann út í horn. Glæsilega gert. Og Þróttur kominn yfir, 9-8. Fyrsta sinn í þessari hreinu. Mislukku móttaka hjá HK, en setja svo boltan í loftið. Það var snert þarna milli netið og HK tekur sitt fyrsta leikhlé í stöðunni 10-8 fyrir Þróttnes. Það var eitthvað að pirra sig á dómgæsluna þarna áðan, leikmenn HK, en ég hugsa nú að hann hefði nú sennilega geta sett allavega gula spjaldið á þjálfarann sem að óð svolítið harkalega í aðstofardómarann. En honum er ekki heimilt að fara inn á það svæði samkvæmt ströngustu reglum í blakki. Og það er enginn nema fyrirliðin sem má tala við dómarana heldur. En áfram með smjörið, Galdur Máni með uppgjöfina. Fín sóknaða hjá Andreas og boltinn fer enn og aftur á Matteo. Stefán og Andreas bjargar þessu glæsilega. Lauma frá Kristjáni og svo aftur lauma frá Sergei sem endar fyrir utan völl.
og 11-8 fyrir Þróttnes. Þeir halda áfram að spila fluglagið Galdur Máni miðugjöfuna. Fínt uppspil á Andreas sem setur hann brattan og glæsileg gagnsóknarna hjá Lúlla sem endar í vörn og í netstrengnum og niður hjá Þróttnes 9-11. Já, góð uppgjöf hjá Lúlla. Fín blokkin hjá HK. Andreas Hilmir að næla sér í sitt annað blokkstíg í leiknum. Lúðvík með uppgjöfuna. Já. Matteo fær boltan og svo Birkir Freyr, boltinn blokkaður og út fyrir línuna. HK-menn alveg snældu vitlausir vilja fá þennan inni. En þeir eru að mótmæla harkalega að fyrirliðin er kallaður hér til dómarans og mér sýnist dómarinn vera að fara að veita einhverjum gult spjald eða sýnist að vera Sergej Djatlovic, leikmaður nummer 12 sem fær þar gula spjaldið. Vona nú að það tekja ekki eins langan tíma að skrá þetta gula spjald niður. Og Borgar tekur uppgjöfuna. Stefán Gunnar. Fínt uppspil þarna hjá Ragnari. Frelsingarnir komnir í stöðu uppspilara hérna bara á báðum völlum. En boltinn hefur farið upp í þakk. Aftur nú hjá Þróttnes og HK skorar hér 11. stigið, 11-12. Mér heyrist þjálfari HK vera frekar pirraður út í dómgæsluna. Sergej með bolta. Þróttur tekur á móti miðjuspil hjá Borgar. Andreas, blokk. Fín blokk þarna hjá Matteo. En uppspilið hjá Borgar þarna var yfir netið. Var heila bara skakt. En það getur gerst hjá bestumönnum. 12-12. HK er búin að jafna hér leikinn að 9. Einhver reykist þarna. Og Sergej gefur upp. Og hann flýtur út þessi. 13-12 fyrir Þrótt. Og er þess að bæði liðin komið með þessu gulu aðvörun. Og ef eitthvað meira gerist í hjá leikmönnum þeir mótmæla harkalega aftur og þá fá þeir að líta rauðaspjaldi. Og við það fær andstæðingurinn stig. Því aðeins dýrara heldur en gula spjaldið. Nú Andreas er komin í uppgjöfuna fyrir HK. Jafnt 13-13. Léleg móttaka hjá Þrótturnes sem fer bara yfir netið. Auðvelt stig fyrir HK. Gary House, leimurinn í golf. Komin með 11 stig. 14-13 fyrir HK.
Þessi bolti snertur og HK skorar 15. stigið. Þar tekur Þróttur þá sitt fyrra leikhlé í hrínunni. En 15-13 HK í vil. Andreas í uppgjöfinni. Fín uppgjöf, léleg móttaka hjá Ragnari. Matteo setur hann yfir nokkuð auðvitað en á þann stað sem að engin HK-maður og setur hann skora þannig stig. Vel gert hjá Matteo. 14-15. Kristján Pálsson með uppgjöfinu. Móttaka nálægt netinu. Stefán Gunnar Þorsteinsson hefur blokkað Miguel Matteo Castrillo. Fagnar ægilega. Kári Hlinsson að koma hér inn fyrir Stefán Gunnar í uppgjafareitin. Og Magnús Yngvi Kristjánsson svo að koma inn á fyrir Lúlla. Stoppaði þarna leikinn til þess að fá að vita hver var í fyrirliðinu inn á velli þar sem að Lúðvík var komin út af. En Kári Hlinsson hér með uppgjöfina. Það setur hann í netið. Gefur Þrótti stig, 15. stigið. Og þeir taka skiptinguna tilbaka. Bæði Stefán Gunnar og Kári skipta og síðan Lúðvík og Magnús Yngvi. Einnig tilbaka. Sem þýðir að planið hafi ekki gengið upp. Líklega var hann að hækka blokkina einhverju leyti. En flott þarna hjá Gary House. Nær pönnukökuðan Ragnar. Og Matteo setur hann yfir, fastur. Og miðjuspil hjá Þrótti Nes, glæsilega gert. Galdur Máni með stig. Hefur verið að skila vel hérna í kvöld. Hans 3. stig. En enn og aftur það sá sem stendur í uppgjafareiknum sem með flest stig í leiknum, 13 stig. Og hann hoppar. Fín móttaka á Arnaldi. Og Gary House með smass. En dæmt bolti dæmdur í gólfinu. 17-16 fyrir HK. Þá kemur aftur blokkskipting. Ísmar kemur innan fyrir Sergei í framlínuna. Þetta 5. skiptingin hjá HK. Þeir hafa 6. Fín uppgjöf hjá Gary. Vörnin hjá Matteo. Hann slærir þetta í hávörnina og út.
Helsilega gert hjá Matteo, 17-17. Þetta stefnir í æsispennandi loka metra hérna í þessari hrynu. Og Þórarinn Örn Jónsson kominn í uppgjafsréttinn. Arnar Birkir Björnsson með flott. Glæsilega lauma hjá Lúðvík. Það fyrir beint í gólf. Overendi. 18-17 fyrir HK. Já, og miðjumark frá Galdri. Enn og aftur náður að setja sókn í gegnum miðuna. Gengi vel hjá þeim miðjuspilið í þessum leik. Og Galdur fer sjálfur í uppgjafsréttinn. Fínt. HK getur líka að spila miðju. Og gott stig hérna hjá Ísmar. Lúðvík Már í uppgjöfinni. Já, fín móttaka. Setur hann á Matteo. Það er ná að verja þessu. Ísmar setur hann yfir. Matteo fær hann aftur. Og Ísmar blokkar. Frábær blokk hjá Ísmar þarna. Á 20-18 fyrir HK. Konur í góða stöðu hér. Núna fyrir loka sprettin. Áfram halda þeir. Bæði liðin eiga eftir inn í leikhlé. Spurning hvað gerist núna. Og dæmt net á Ísmar. 19-20. Borja González með uppgjöfina. Stefán Gunnar slær boltan í hávörnuna og út. 21-19. Ísmar í uppgjöfinni. Ná, smá vandræðagangur hérna á leiknum hjá Þrótti. Nei. En áfram með spilið. Glæsilega gert hjá Birki. Hún kemur inn og hamrar boltan í hávörnuna og út. Heldur þess á lífi yfir Þrótt. 20-21. Skipting. Atli Fannar Pétursson kemur inn á í stað Kristjáns Pálssonar. Nú eru þeir þrír saman inn á vellinum sem er í unglingalandsliðinu U20. Atli Fannar, Birkir, Freyr og nei, kannski Birkir Freyr ekki þarna, en fín pönnukaka. Það er boltinn dæmdur úti, hann hefur farið antinuna hérna nær okkur. Það er Þórarinn Örn Jónsson og Atli Fannar sem eru í U20 áraliðinu. En fín móttaka hjá Ragnari. Og Matteo blokkaður. Setur hann aftur í gólf hjá HK. 21-22. Það er ennþá spenna í þessu og stemmingin í húsinu orðin frábær. Atli Fannar fyrir uppgjöfina. Fín uppgjöf þarna og Lúðvík setur boltan upp í sperruna. 22-22. Þróttur Nes búinn að jafna pinnuna.
Atli Fannar gefur upp. Fín uppgjöf þarna, vandræði í móttökunni hjá HK. En þeir ná að setja hann léttan yfir. Þá kemur sókn frá honum Matteo. Ná að spila úr þessu Þróttur Nes. Og blokk hjá HK sem fer dettur niður á línuna. 23-22. Þetta æsispennandi hérna í lok hrinu 2. Stefán Gunnar í uppgjöfinni fyrir HK. Þessi bolti svífur út. 23-23. Fáum við Matteo í uppgjafareitin. Hann setur hann léttan yfir. Erfið móttaka og Gary House setur fennun upp í stúku. Engin snerting. 24-23. Komið síðasta stig fyrir hrinuna. Þarna var misskilningur. Þarna var smá misskilningur á milli dómara. Ég held að dómarinn hafi flautað á sama tíma. Uppgjöfuna á og leikhlé. En það þýðir að dómarinn gerir endurtekna uppgjöf. Engin skilur neitt í neinu. En komið leikhlé hjá HK þá. En þeir þurfa að endurtaka stigið. Og á þeim tíma má ekki taka neitt leikhlé, þannig að (24-23). Aftur gerist það er smá spenna hér í lok hrinunar. Einhver vafaatriði í dómgæslunni sem að það endar svo með því að HK tekur leikhléið og allir hundfúlir með það hjá Þrótti Nes. En við getum ekki svo sem ekkert gert í þessu. En já. Menn þurfa náttúrulega að fara að hætta að hugsa svona mikið dómgæsluna og einbeita sér að spila sinn leik bara. Mínu mati. En 24-23 hér. Æsispennandi önnur hrina í gangi. HK búið með sín bæði leikhlé og Þróttur Nes með boltan og gefur upp. Það Matteo sem að gefur upp. Fín uppgjöf. Gary House setur boltan auðveldlega yfir hávarðina. Og jafnar 24-24. Gary House með uppgjöfina. Fín uppgjöf. Ná ekki halda honum. og 25-24 fyrir HK. Matteo setur boltan hann út. Og Þróttur Nes tekur þá leikhlé.
HK komið aftur í forystuna 25-24. Getur unnið hrinuna með því að vinna næsta stig. Og Gary House í uppgjöfinni. Hvað gerir Gary? Setur boltan yfir. Flott. Og Matteo fær boltan. Slæð boltan í hávörnuna og út fyrir. Jafnar leikinn 25-25. Og þá fáum við að sjá Þórarinn Örn Jónsson í uppgjafareiknum reyna sig við þetta. Bæði lið búið með sín leikhlé. Fín uppgjöf þarna. Á, góð vörn og uppspil frá og Ísmar reynist HK-mönnum dýr þessar myndir nær að blokka þennan beint í gólf. 26-25 fyrir HK. Fín sóknarna hjá Þrótti Nes og HK setur boltan í gegnum hávörnina og niður 27-25, 2-0 í leiknum. Og leikmenn Þróttar Nes horfa bara á hvern annan og dómarann til skiptis og skilja ekkert upp í þessu. Skilja ekki upp niður í þessu, vildi ég sagt hafa. En ég ætla að taka með þér örstutt hlé þangað til næsta hreina hefst. Já, ég er komin aftur til að lýsa þessu fyrir ykkur góðir áhorfendur. Æsi spennandi hér, önnur hrinna 27-25 fyrir HK. Vonum að næsta hrinna verði bara jafn spennandi og góð. En stigahæstu leikmenn liðana eru þeir. Það Matteo Castrillo með 16 stig fyrir Þrótt Nes. Galdur Máni komið með 4 stig fyrir Þrótt. Nú Gary House stigahæstur HK-manna með 14 og Andreas Hilmir Halldórsson með 8 þar á eftir. En þessa tölfræði má fylgjast með í lifandi inn á bli.is. Glæsileg tölfræði síða þar hjá Blagsambandinu. En liðin eru komin inn á völlinn og óbreytt að mér sýnist.
það Ísmar Hatsi Retsibovits sem að hefur með fyrstu aukjöð. Og þá þriðja hreina komin á stað. Fín móttaka hjá Þórarni. Og Máni setur hann á Garri. Og Andreas fær boltan. Dæmdir 4. Þetta þýðir að bolti fór aldrei yfir netstrengin. Og HK snerti boltan 4 sinnum. Borja González í uppgjöfinni. Flott uppgjöf þarna ás hjá Borja. Tvö 0 fyrir Þróttnes. Setja hann léttan yfir þarna. Og Matteo blokkaður. Og HK skorar sitt fyrsta stig í þessari hrinnu, 2-1. Fín uppgjöf hjá Andreas, móttakan hjá Ragnari. Og yfirstig dæmt á Birki. En má semst ekki stíga yfir miðlínuna með fótinn. Fóturinn má ekki fara yfir miðlínuna. Má lenda á henni en ekki yfir hana. Svona öryggisatriði. Matteo setur þennan bolta út. 3-2 fyrir HK. Glæsilegt miðjuspil hjá Þróttunes sem Atli Fannar Pétursson reyndar komin inn í byrjunarliðið í staðinn fyrir hann hérna Kristján. En Birkir setur þennan í netið. Slæm mistök. Og enn og aftur miðjuspilið, þetta það sem Þróttur þarf að gera meira af og setja miðjuspilið svolítið í gang. Og Atli Fannar í uppgjöfuna. Á mistök í móttöku hjá HK en Lúli bjargar þessu og erfiður bolti hjá Þróttunes sem hann endar í netinu. Matteo ekki ennþá komið með stig í hrinunni. Flott uppgjöf hjá Gary House. Matteo bara blokkaður og blokkaður. Og HK í vandræðagangur á HK-manna. Og Þróttunes jafnar þar með leikinn 5-5.
Matteo í uppgjöfinni. Létt uppgjöf yfir hjá Matteo. Flott smass á Gary og hann ræður ekki við þetta. (6-5). Virðist vera búið að segja honum að hætta að hoppa. Taka frekar pressu uppgjöf yfir. Og gott hjá blokkinni þarna. Boltinn lekur niður. Og blokk hjá HK. 6-6. Máni í uppgjöfinni. Flott stig hjá Matteo, þarna 7-6. Flott uppspil á kantinn hérna hjá Andreas sem að skila þessum í gólf. Glæsilegu bolti þarna. Lúðvík Már með uppgjöfina. Flott móttaka hjá Þórarni og lauma hjá frá Birki sem setur hann í hornið. 8-7. Frábær stemming hérna í íþróttahúsinu í Neskaupstað. Og Galdur Máni með uppgjöfina. Setur hann í netstrenginn og niður ás hjá Galdri. Þessi flýtur hins vegar út. 8-9. Ísmar með uppgjöfina. Og Atli Fannar með flott miðstig. Þarna Borga fer þá í uppgjörðin 10-8. Gary House með slag sem var alveg hægt að deila en dómarinn dæmdi ekki á það. Stig fyrir HK. Og Stefán Gunnar með fast smass sem að Frelsingi Þróttar ræður ekki við og missir hann upp í loft. 10-10. Andreas Hilmir með uppgjöfina. Og læsilegt fýtt hraði þarna á honum Birki. Þessi ungu kantar hjá Þrótti Nes að standa sig feikilega vel hér.
Birkir Freyr í uppgjöfunu. Lauma hjá Mána, gengur ekki upp. Og blokk hjá Atla Fannari, læsilega gert. Og Birkir Freyr, flott smass þarna hjá Gary, en hann hefur fengið sennilega höfuðhögg af hendinni hans Atla Fannars, hefur fengið það í augað, liggur hér eftir Matteo. Það ágætt að hrúa af slíku þegar höfuðhögg er að ræða. Ás og jafnar þar með leikinn 13-13. Aftur Ás hjá Gary, ráða ekkert við hann í móttökunni. Liðsmenn Þróttar Nes, og þá er að gera breytingar. Hlöðversson kemur inn fyrir hann Birkir Freyr. Það reyna aðeins að rista upp í móttökunni aðalega, en ekki gekk það gekk það nógu vel. Ásinn fór beint á Hlöðver og í gólf. Og þjálfari Þróttar Nes tekur leikhlé í stöðunni 15-13 fyrir HK. Gary House heldur áfram að raða hérna inn. Hann er komið með 4 ása í leiknum. 4 hávarnir og 12 sóknarstig. Samanlagt eru það 20 stig. Stigahæstur allra í leiknum. Þessi bolti fer í netið. 1 stig fyrir þjálfarann hjá Þrótti Nes. Verður að taka timeoutið og trufla seríuna hjá Gary. Svo kallað þjálfarastig. En Matteo er farin að hoppa aftur. Og Lúðvík setur hann í hávörðina og út.
16-14. Ætlar HK að fara heim með sigur úr Neskaupstað. Sín stefna allt í það að svo verði. Móttaka hjá Ragnari. Sóknarleikur en hávörnin hjá HK einfaldlega of sterk. Ismar Hadziredzibúis náði þarna að blokka þriðja boltan sinn síðan hann kom inn á. Gríðarlega mikilvægt fyrir HK að næla í þennan miðjumann, þaulreyndur markvaldur Íslandsmeistari með IS hér á árum áður. En þessi var blokkaður út og Þróttur Nes þar með komið með sitt 15. stig. Og Þórarinn Örn í uppgjöfinni. Fín uppgjöf. Máni spilar honum á Ismar en Galdur Máni nær að blokkan. Vel gert hjá Galdri. Og Þórarinn Örn áfram í uppgjöfinni. Fín uppgjöf. Andreas, blokk frá Borga. Andreas og Ismar þarf að setja hann létt yfir. Uppspil frá Ragnari, lauma. Flott spil hérna. Og Matteo setur hann í hávörnina út. Jafnar leikinn 17-17. Sýnist þetta verða enn einn spennur hinnan á milli þessara liða. Þórarinn Örn með uppgjöfina. Enn og aftur sendir hann á Lúlla. Og þeir ná að blokka en HK pikkar þetta upp og Matteo setur hann í gólf. 18-17. Þróttur kemst fram yfir HK. Og HK neyðist til að taka leikhlé. Sitt fyrsta leikhlé í hreinunni. Hún alltaf að vinna með Þróttur Nes. Þeir þurfa að nýta þennan meðbyr og ná að komast aðeins nær 25-unni. Ætli þeir sér að gera eitthvað meira hér í þessum leik. Þeir hafa svo tækifærið í þriðja leiknum á sunnudaginn. Sá leikur í Faralundi klukkan 14:30. En leikurinn að hefjast á nýju. Þórarinn Örn með uppgjöfina. Fínar uppgjafir hjá Þórarni. Og smart frá Andreasi. Þrótturinn að verja. Matteo fær boltan, setur hann í gólf. 19-17. Læsilega gert. Gott rönn hérna hjá Þrótti Nes. Sennilega hann að fara að taka sína 5. uppgjöf. Hann Þórarinn Örn. En liðið var, eins og ég segi, staðan var 17-15 þegar að Þórarinn fór í uppgjöfina. Enn og aftur á Lúðvík en hann fer örlítið út fyrir völlinn og HK skorar því sitt 18. stig. 18-19. Tvær skiptingar framundan hjá HK. Kári Hlinsson kemur inn fyrir Lúðvík Má og Magnús Yngvi kemur inn fyrir Stefán Gunnar til þess að hækka hér hávörnina aðalega. Og Kári að gefa upp.
Fín uppgjöf hjá Kára, móttakan á gætt og þetta að setja hann léttan yfir HK-menn og Matteo fær boltan enn einu sinni fyrir aftan í afturlínunni. Magnús, fín vörn hjá Ragnari og þeir fyrir að setja hann létt yfir og Andreas, hvað gerir hann? Laumar og Matteo fær boltan enn einu sinni, setur hann í hávörðina. Þeir ná að bjarga þessu upp en ekki lengra. Vel gert hjá Þrótti Nes að halda þetta út 20-18. Það var óvenju löng skorpa hér en sumir segja að nú sé leikurinn rétt að hefjast og þeir gera sömu skiptingar tilbaka. Kári kemur inn fyrir Lúðvík og Magnús inn fyrir Stefán. Nei, Stefán inn fyrir Magnús, segi ég. Og Galdur Máni með uppgjöf. Lúlli vandræði með uppgjöfun, nei, móttökuna. Þeir eru að setja létt yfir. Og Hlöðversson, fyrirliði Þróttar Nes, hamrar þennan bolta í frelsingja HK 21-18. Glæsilega gert. Og HK tekur leikli. Þetta er annað leiklið hjá HK, þannig að nú þarf Þróttur að halda áfram að spila vel. Þeir ætli sér að reyna að hanga inn í þessu einvígi og er það mjög jákvæmt fyrir þá að vinna allavega þessa hreinu. En eins og allir vita þá þarf að vinna 3 hreinur í leiknum til þess að vinna. Galdur Máni með uppgjöfina. Lúðvík tekur á móti þessu. Stefán, en það er fast frá Stefáni og vörnin missir þennan út fyrir. 19-21. Og Ísmar Hadzi Recipovic í uppgjöfinni. Fín móttaka frá miðjuspil. En dómarinn dæmir touch. Og hvað er nú að fara að gerast? Sýnist fyrirliði HK að vera kallaður í dómarastólinn. Að dómarastólnum segi ég. Og Sigurfinnur ræðir hérna við hann og biður rautt spjald þeirra á þjálfara HK sem þýðir að Þróttur Nes fær stig að auki 23-19. Nú sýnist þetta hefur verið svona í öllum hreinunum að alltaf verið einhver æsingur alveg undir lokin og nú fellur það Þróttar Nes megin. En þetta er bara skemmtilegt allt saman. Það er að vera smá hasar í þessu. En Borja González er með uppgjöfina. Lúlli tekur á móti. En netsnerting dæmt á HK. Uppspilaran
24-19 fyrir Þrótt Nes. Og þessi bolti svífur út hjá Borja González Vicente. Og HK fær því loka sénsinn til þess að vinna þessa hreinu og þennan leik, en Andreas gefur upp. Borja spilar upp hér og Matteo setur hann í hávörðina og út og vinnur, Þróttur Nes vinnur hreinuna 25-20 og eru ennþá inni í leiknum. 2-1 staðan í hreinum í þessum leik og aldrei að vita nema hann fari í 5 hreinur. En ég ætla að taka mér örstutta pásu rétt á meðan hléið hér. Sjáumst eftir smá. Jæja, þá förum við að halda áfram þessum leik hér í kvöld. HK er yfir 2-1 í hreinum á móti Þrótti Nes í þessum öðrum leik undan úrslitana til Íslandsmeistaratitils karla í blaki. Búinn að vera stórskemmtilegur leikur hér í Neskaupstað og heldur svo skemmtun bara áfram. Borja González með fyrstu uppgjöfuna og Stefán Gunnar laumar þessu, blokkað. Sjáum að Hlöðver Hlöðversson er komin inn í liðið á nýju og Matteo setur þennan í hávörðina og út. En Hlöðver hefur komið inn í byrjunarliðið fyrir Birki Frey. Borja með uppgjöfuna og Stefán Gunnar, hann er blokkaður. Stefán Gunnar aftur. Fínir varnartilburðir hjá Þrótti Nes. Og þeir ná að
Koma þess aftur yfir. Andreas setur hann á milli. Borja og Hlöðvers þarna. Eitt. Og var það Ísmar með uppgjöfuna fyrir HK. Og hann setur hann í netið þessa. Það var það Hlöðversson með sína lungu uppgjöf. Fer hann langt aftur á völlinn til þess að fá svifa boltan. Vel gert hérna. Þeir ná að halda þessu lifandi og boltinn fer ekki yfir. Klaufalegt hjá Þrótti Nes. En Andreas komin í uppgjöfuna fyrir HK. Fín uppgjöf og móttakan á góð. En Matteo setur hann í netstrenginn og niður. Og Andreas áfram í uppgjöfunni. 3-2 fyrir HK. Borja og Þóra Nörd. Glæsileg sóknarna hjá Garri á miðjunni hjá HK. Og hann skorar sér 21. stig í leiknum. 4-2. Og aftur miðurspil hjá HK. 5-2 fyrir HK. Andreas í uppgjöfunni. Andreas með uppgjöfuna. Fín sóknanda hjá Þrótti Nes. Og Gary House setja allt á hann núna. Og Matteo setur hann niður. Glæsilegur skurður hérna á boltanum. Stefnu boltans. Og hérna alveg við línuna. Atli Fannar Pétursson með uppgjöfuna fyrir Þrótt. Þessi bolti fer út fyrir. HK komið 6-3. Stefán Gunnar með uppgjöfuna. Fín móttakarna hjá Þrótti Nes og miðjuspil hjá Borja. Galdur skilar glæsilegu stigi. Þarna komið með 7 stig í leiknum hann Galdur. Bara nokkuð gott fyrir miðjumann Þróttar Nes allavega. Lúðvík ná að halda þessu lifandi. Þróttur Nes. HK með miðjusókn. Og Máni skilar þessum bara. Það er að skila stigið þarna að Máni sjálfur. Sjö fjögur. Gary House með hoppuppgjöf. Hún heppnast. Og Matteo er blokkaður, hann nær boltanum aftur upp. Og það halda áfram hérna, glæsilega gert. Blokk hérna
spil hjá báðum liðum. Þróttarar vilja fá dómara til þess að dæma mók þarna, en mér sýndist þetta ekki hafa verið mók. En það ekki mitt að dæma hér. Lúðvík Borka blokkaði Lúðvík Má þarna vel og staðan orðin 6-7. Þórarinn Örn í uppgjöfinni. Lúlli fær boltan enn og aftur og setur hann auðvitað í gólf hjá Þrótti Nes. 8-6. Flottur bolti þarna fyrir aftan. Hann hefur lengi áttað sig þarna, Gary. Þróttur Nes með stigið, 7-8. Galdur með uppgjöfina, frekar flöt, Lúðvík fær boltan, en þeir ná honum ekki, Þróttarar. Níu 7 fyrir HK og Lúðvík í uppgjöfinni. Boltin upp í Rjáfur. 10. stigið HK. Fín móttakanna Þórarni Matteo. Og þetta hárrétt dómgæsla. Hann fór aldrei yfir netstrenginn þessi bolti. Þó eru Þróttar Nes strákar að deila við dómaran þetta. Sýndist þetta að vera hárrétt dómgæsla hjá Sigurfinni og Atla. Og leikhlé hjá Þrótti. 11-7. Sýnist nú Það er að reyna að stoppa stálinu í sína menn. Hún Anna María Vidal Búsa, þjálfari Þróttar Nes. Og hérna og meðan HK bara að undirbúa sinn loka sprett í þessari hrinu. 11-7 HK í vil og móttaka Matteo fær hérna boltan og setur hann í gólf. Úr afturlínunni. Sýnist þér að þurka gólfið hjá HK. En sennilega svolítið sveittir í hittanum í Neskaupstað. En frábær blokk þarna hjá Matteo. Minnkar munin niður í 2 stig, 9-11. Borka með uppgjöfina. Arnar Birkir tekur á móti. Stefáns Massar í
Borga og út fyrir. Og HK komið þá í 12-9. Ísmar með uppgjöfuna. Hann setur hana út. Staðan orðin 10-12. Og Hlöðursson hleður í. Fínt uppspil hérna út á kantinn hjá Mána, vel gert. Þeir eru að bjarga sér fyrir horn. Borga setur hann á Miguel. Matteo. Og hann skorar sitt 30. stig í leiknum. 11-12. Virðist vera ennþá smá kraft orka í Þrótti Nes í sigur hér í þessum leik. Andreas er blokkaður og Stefán er blokkaður en hann fer út fyrir sá bolti. HK heldur ennþá 2 stiga forskoti, 13-11. Andreas með uppgjöfuna. Fín móttaka með Þórarni. Og Matteo fyrir að setja hann út fyrir. Og fyrir aftan kemur Ngari. Og Matteo fyrir aftan þarna. Hendur honum í horni. Máni spilar upp á Stefán. Og hérna sóknar slag frá Matteo sem setur hann í háarðina. Eða jafnvel í hausinn á Gary House. Og út fyrir. Og það er skipting á Þrótti. Börkur Marinósson kemur inn á fyrir Atla Fannar. Börkur Marinósson fæddur 2002 og er valinn núna í U20 ára landslið Íslands í blaki sem er á leiðinu til Færeyja næstu helgi. Gríðarlegt efni hérna ferð. Garri með laumu og Matteo, hann bara slær boltan út fyrir. Þessi fór út fyrir völlinn. 14-12 og þeir gera skiptinguna tilbaka. Atli Fannar inn og Börkur út. Á meðan býður Stefán Gunnar í uppgjöfunni. Hann fær að taka hana. Ekki góð móttaka hjá Þórarni þarna sem hann missir í gegnum fingur sér. Og Stefán Gunnar með aðra uppgjöf sína í þessu seríu. Og Þóra Nörd með gott slag inn á völlinn. En Gary House setur hann rétt í háörnina og út fyrir 16-12. Nú þurfa Þróttarar að fara að gera sig í brók og taka móti boltanum. En Anna María Vídal Búsa, þjálfari Þróttar, tekur sitt seinna leikhlé aðeins til þess að stappa stálinu í sína menn. En lið HK er í gríðarlega sterkri stöðu hér í fjórðu hrinu þessa leiks. 16-12 yfir. Með sigri í hrinunni vinnur liðið leikinn. En ef að Þróttur Nes vinnur þessa hrinu þá verður spilað upp á Odda hrinu.
Stefán Gunnar í uppgjöfinni. Sjáum hvað gerist hér. Slæm móttaka hjá Þrótti Nes. Borgar setur hann léttan yfir. Arnar Birkir með vörn. Og hann Lúðvík laumar þessu. Borgar nær að verja hann. Og Máni smassa yfir. Setur boltan á Matteo sem glæsileg vörn hjá landsliðslíberónum Stefáni Gunnari. En hún dugir ekki til. Þróttur Nes vinnur stigið 13-16. Það verðist vera að hann liggi niðri, hann Gary House liggi eftir á vellinum óvígur. Það er einhver meðsli sennilega hrjá hann. Finnst hann halda eitthvað utan hnéð á sér. En verðist vera í lagi. Líkamlega. Og Matteo er í uppgjöfinni 13-16. Getur nær Þróttur Nes að jafna minkabilið að jafna leikinn. Það kemur í ljós hér. Lúðvík með flott smass á kantinum. Matteo fær boltan, slærar, skorar. 14-16. 32 stig kominn á Matteo. HK tekur leikli. Engir sénsar teknir hér. HK vill ekki missa þetta niður í jafna stöðu aftur. Hann er aldrei að vita hvað getur gerst ef að það gerist. Matteo með uppgjöfina. Hann hoppar. Stefán tekur á móti Gary. Þeir ná að softblokka þetta. Og Matteo setur hann í hávörðuna og út. 15-16. Virðist vera eins og Þróttur Nes að komast aftur í gang. Nái þeir að jafna eru allir möguleikar ennþá fyrir hendi að vinna leikinn. Ef að Gary fær boltan og hann slær hann bara út. Þróttur Nes búið að jafna, voru hér undir konum 4 stig í röð, voru undir 16-12 rétt á þann. Matteo með uppgjöfina og hann hoppar. Heldur áfram að hoppa. Stefán með lélega móttöku. Svo setur hann létt yfir. Og Borga setur hann í golf. Setur hann í gegnum hávörðina og niður. Treður honum að það niður. 17-16 fyrir Þróttur Nes. Og HK tekur sitt annað leikhlé á meðan Matteo Castrillo er ennþá í uppgjöfurinn. 5 stig í röð hjá Þróttur Nes. HK búið með bæði sín leikli.
Þróttur vel studdur hér af áhorfendum sem nánast fylla pallana. Matteo með uppgjöfina heldur áfram að hoppa. Og Arðan Birkir með góða móttöku og Lúðvík. Einhver fór í netið en ekkert dæmt. Og aftur ætlaði hann að tróða honum í gegn. Matteo fær boltan. Setur hann í höfuðið á Gary og upp í loft 18-16. Þrótti Nes í við. Matteo í uppgjöfinni. Og þetta eru 4. Bolti fór aldrei yfir netstrenginn. Hárrétt dómgæsla hjá dómara leiksins. HK-menn eru að kvarta yfir þessum dómi en eins og ég sá þetta hér í sjónvarpinu var augljóst að boltinn fór aldrei yfir netið og Gary House er að fá að líta hér rautt spjald. Fyrir að hætta ekki leik þegar að dómarinn flautaði flautunum sína. Og þá fær Þróttur Nes að sjálfsögðu 1 stig í viðbót og er það komið með 2 auka stig í leiknum. 20-16. Matteo ennþá í uppgjöfinni. Hansileg miðjusókn hjá Galdri og Borga. 21-16. Ég vil minna á það að leikurinn var 16-12, 16-13 þegar að Matteo fór í uppgjafreitin. Þróttur Nes kom í góða stöðu í þessari 4. hinu. Geta þar með jafnarleikin og komist í þá 5. Og það setur Matteo boltana sjálfsögðu út. En staðan orðin 17-21. Gary House setur boltan í netið. og 22-17. 5 stiga forskot Þróttar Nes. Ætti nú að duga þeim til þess að vinna þessa hrinu. En þetta er ekki alveg búið enn. Boltinn settur í netið úr uppgjöfinni. 18-22. Og Matteo fær boltan. HK er að spila úr þessu. Lúlli laumar. Matteo fær boltan stað með hægri hendinni. Það var óvanlegt að sjá hann gera það. En setur hann auðvitað yfir HK-menn. Matteo fær boltan og er blokkaður. 19-22. HK er mögulega að komast aftur inn tilbaka. Allt svona þegar að menn blokka svona bolta þá kveikir það svolítið á mönnum á ný. Bæði liðin búið með sín leikhlé og Ismar Hadžirečipović fer hér hamförum í blokkinni. 20-22. Máni með uppgjöfina. Ragnar tekur á móti. Matteo fær boltan. Setur hann í leikmann HK og út. 23-22.
Nei, 23-20 fyrirgefiði. Og allt að verða vitlaust í íþróttahúsinu í Neskaupstað. Ægileg spenna. Glæsileg stemning hérna hjá Þrótturum í Neskaupstað. Galdur Máni með uppgjöfina. Setur hann í léleg móttaka hjá HK. Og upp í Rjáfur fer boltinn 24-20. Ekki fyrsta skipti í þessum leik sem að Þróttur Nes að vinna stig á því að boltinn fer upp í netspírurnar fyrir ofan völlinn. Þetta er neti sem skiptir húsinu niður í þrennt. 24-20. Tekst Þrótti að knýja fram Odda Hinu. Galdur Máni með uppgjöfina og hún flýgur út. Langt út þessi og HK vinnur stigið. Lúðvík Már, fyrirliði HK, kemur inn. Og Hlöðver Hlöðversson, hann er blokkaður 22-24. Nokkur spenna hérna í lokin. Hvað gerist hér? Fyrirliði HK, Lúðvík Már Matthíasson í uppgjöfinni. Tekst HK að jafna leikinn og jafnvel vinna þessa hreinu. En það er Matteo sem klárar hreinuna fyrir Þrótt Nes 25-22 og við fáum hér Odda hreinu. Leikurinn nú þegar orðinn 2 klukkustundir og 6 mínútur að lengd og við fáum hér Odda hreinu í íþróttahúsinu í Neskaupstað. Það er salsa-stemming hérna í íþróttahúsinu. Trommusláttur og lúðraþitt og ég veit ekki hvað og hvað. En við skulum sjá hvernig þessu reiðir af hér í Odda hreinunni eftir örskamma stund. Nú er Þróttur Nes í öllum séns á að vinna þennan leik á heimavelli með þennan fjölda áhorfenda. Það skiptir alltaf máli að hafa góða stemningu á sínum heimavelli. Það verður dómarar leiksins búinn að sinna sínum störfum í milli þessara 4. og 5. hreinu. Þá er aftur valið hvort liðið byrjar með boltan og síðan skiptum við vallar helming þegar liðin eru komin upp í 8 stig. Liðin ætla að halda sér á sömu vallarhelmingum núna í fyrri hluta hreinunnar og skipta í þeim síðari. Nú byrja eftir að sjá hvort að byrjunarliðin séu ekki eins og í fyrstu hreinu, nei eins og í síðustu hreinu og jú,
það víst svo. Sýnist mér. En stigaskorið í leiknum er að nálgast eitthvað metið. Matteo Castrillo er kominn með 37 stig nú þegar, 1 ásarukki og 35 sóknarstig og 1 hávörn. Og Gary House hinum megin er með 23 stig, 4 ásarukki, 4 blokkir, hávörnir og 15 sóknarstig. Það er Ismar Hadži Recipovic sem hefur leik fyrir HK, fyrstu uppgjöf í oddarhinnunni og Matteo fær fyrsta bolta, setur hann í hornið. 1-0. Mikilvægt að byrja svona oddarhinnu svolítið vel og reyna að halda henni. Það er ekki gott af því að hún er styttri heldur en aðrar hrinur. Og Matteo fær hér boltan og slæðir hann út. 1-1. Og Andreas Helmer. Fín uppgjöf, mistök í móttöku hjá Þórarni. Tvö 1 fyrir HK. Og Matteo setur hann í gólf. Jafnar leikinn, 2-2. Má alveg búast við spennu áfram. Liðin eru nokkuð jafn. En Hlöðver setur þennan beint í netið. Dýr mistök hérna í svo stuttri hrínu að setja boltan í netið eða út. Stefán Gunnar með uppgjöfuna. Hún er út. Mistök að báða bóa hér. Einhver er spennan inn á vellinum. Það er nokkrið að fljúa hérna í stúkunni með laginu. Atli Fannar Pétursson með uppgjöfina. Arnar Birkir með móttöku og Gary House, frábært miðjusmass hjá honum. Stig fyrir HK, 4-3. Gary House nú þegar komin með rautt spjald. Gefur upp, hoppar og þeir ná að halda þessu á lífi. Hvað gerist? En boltinn er snertur 4 sinnum hjá Þróttunes. Staðan 5-3. Mátti reyna. Alltaf gaman að sjá menn hlaupa upp veggi til þess að sækja bolta. En Gary House setur þennan í netið. 4-5. Ás hjá Matteo. 5-5. Glæsileg uppgjöf. Arnar Birkir Björnsson réði ekki við þennan fasta bolta frá Matteo. Og aftur hoppar hann. Hann setur hann í netringinn og hann lekur í gólfið. Annar Ás. Vel gert. Þá er hann kominn í 41 stig. Sex 5 fyrir Þrótnes. Áfram heldur hann í uppgjöfinni.
Flott móttaka hérna hjá Arnari Birki, afturlína og hann slær boltan út fyrir Gary House. Hann að gera mörg mistök hér í röð sem að hjálpar Þrótti Nes bara og eflir þá til þess að taka þennan leik. 7-5 fyrir Þrótt Nes. Og Lúðvík með smassið og Matteo fær hann fyrir aftan, laumar honum og hann í miðjan völl hjá HK. 8-5. Glæsileg skorpa hér hjá heimamönnum í Þrótti Nes. Þeir endurtaka í raun leikinn frá því í lok fjórðurhinu þegar Matteo tók nokkrar uppgjafir í röð. Staðan er 8-5. Og HK biður leikhlé. Glæsileg stemming hérna hjá Þrótti Nes í Neskaupstað. Frábær skemmtun, góður leikur, alltaf hasar. Hvað getum við beðið meira? Og liðin eru komin aftur inn á völlinn. Og áfram heldur Matteo uppgjöfinni. Komin með 42 stig kallinn. Lauma hjá Mána, glæsilega gert. Matteo ræður ekki við þetta. Máni fer sjálfur uppgjöfina. Fín uppgjöf að Mána og miðjuspil, en missaðir það niður. HK liðið er farið að lesa leik Þróttar aðeins betur og hleypa miðjuspilinu ekkert eins mikið fram í sér eins og var í fyrri leiknum. En Máni áfram í uppgjöfinni. Fín móttaka hjá Þórarni. Miðja, blokkinn, tekur þetta og Matteo. Og Lúðvík setur hann í netstrikinn. Gerir þarna rándýr mistök. Það er ekki óeðlilegt að þreytan sé farin að segja svolítið til sín hér í lok leiksins. En hvort liðið hefur betra úttalt hér. Þórarinn Örn. Og Andreas setur hann í gólf. Vel gert hjá Andreas. 8-9. Skipting hjá HK. Magnús Yngvi kemur inn á fyrir Stefán Gunnar. Þetta er gert til þess að hækka hávörnina aðeins. Magnús sannlega höfðinu hærri en Stefán. Lúðvík í uppgjöfinni. Og góðu móttaka hjá Þórarni. Fín sókn hérna hjá Andreasi sem skilar í gólf. 9-9, jafnar leikinn aftur. Þetta verður æsispennandi hérna allt til loka. En Oddarheinan er að sjálfsögðu bara fyrir 15. Og því er stutt eftir. Lúðvík Már Matthíasson. Uppgjöf frá honum. Þórarinn tekur á móti. Matteo fær boltan, setur hann í blokkina. Blokkað aftur frá Hlöðveri. Matteo fær boltan og hann skorar stig. 10-9.
Glæsilega gert hjá Þrótti Nes. Ætlað að jafna hér þetta einvígi og tryggja sér áframhaldandi þáttöku í þessari rimmu eftir páska. Eða nær HK að stela sigrinum hér í lokin. Galdur Máni með uppgjöfina. Hún fer yfir, Arnar Birgir tekur á móti og Andreas fær hann fyrir aftan. Léttur bolti fyrir Þróttnes og þeir að gera góða svo. Flott vörnarna hjá Mána og þeir setja hann vel upp og Matteo kemur aftur og touch, snerting á hávörnina eða vörnina. Sá það ekki hvort það var, skiptir ekki máli. En Matteo kominn með 44 stig í leiknum, 11-9. HK tekur sitt seinna leikhlé í hreinunni. Og Massimo þarf eitthvað að reyna að laga hjá sínum mönnum. Frábær leikur hér sem við erum að sjá hér í beinni útsendingu á Sport TV. HK vann fyrstu tvær hreinunar. Það voru nokkuð spennandi. Þróttur Nes vinnur svo sannfærandi þriðju hreinu og svo fjórðu hreinu eftir að hafa verið lengi vel undir og yfir hér í fimmtu hreinu, 11-9. Leikurinn kominn langt fram yfir háttatíma barnanna. 11-9 er staðan. Galdur Máni með uppgjöfina og það er ást. 12-9. Frábært hjá Þrótti Nes. Verið að þurrka svitapollan á gólfinu. 12-9 hjá Þrótti Nes. Fyrir Þrótt Nes. Galdur Máni með uppgjöfina. Flott uppgjöf hjá Galdri og lauma hjá Andreas. Matteo fær boltan og hann blokkaður. Ísmar Hadžirečipović kom hérna inn á í annar eða þriðju hreinu og hefur ekki farið út af síðan. En nú fer hann sem sagt út af. Kári Hlinsson kemur inn og tekur til að taka uppgjöfina fyrir Ísmar og staðan 10-12. Þróttur Nes þarf 3 stig í viðbót. Fín uppgjöf hérna hjá Kára. Matteo. Varinn bolti. Andreas setur hann í gólf. 11-12. Þetta er ekki búið. HK neitar að gefast upp. Frábær sirpa hjá HK. En Anna Maria Vidal-Busa tekur leikhlé. Engin áhætta tekin hér. Meðan Þróttur Nes ennþá yfir 12-11 þá er betra að messa aðeins yfir mönnum. Hún á svo eitt annað leikhlé eftir. Þetta er magnþrungin spenna hér í íþróttahúsinu í Neskaupstað. Frábær stemming á pöllunum. Bara eins og á að vera. Kári Hlinsson í uppgjöf fyrir HK. Hann og Ragnar Ingi í vandræði með móttökuna á þessum bolta. Setur hann léttan yfir. Garri Hás fær hann. Setur hann.
í blokkina og niður með netinu og boltinn dæmdur HK í vil. Þarna þarf að þurrka 12-12. Það er hægt að skera spennuna hér. Hún er svo geggjuð. Jæja, Kári Hlynsson klár í næstu uppgjöf. Og hann setur boltan yfir. Þórarinn tekur á móti og Matteo setur hann í uppspilararstöðuna. Matteo fær boltan inn aftur og lemur hann í Kára sem að snettur hann út fyrir 13-12. Og þeir gera skiptinguna tilbaka. Ísmar kemur inn fyrir Kára. 13-12. Og Borja komin í uppgjöfuna. Þetta þýðir að hann Matteo er í framlínu. Sem er alltaf betra þegar þú ert að klára hrinur. Þeir ná að verja Borja með frábæra vörslu hér. Borja setur hann léttan yfir. Máni Andreas setur hann út. Setur boltan út. 14-12. Þrótti Nes í vil. Frábær skemmtun hér. 14-12. Borja setur hann yfir. Og Gary House setur hann beint í gólf. Heldur von HK. 13-14. Þrótti Nes í vil. Hvað gerist hér? Magnús setur hann léttan yfir. Matteo fær hann. Arnar Birkir ver hann. Andreas yfir. Matteo fær hann. Og Ragnar spilar upp og Matteo og hann er blokkaður. 14-14. Þetta fer í upphækkun hér í Neskaupstað. Og eitthvað þarf að þurrka gólfið. Æsi spennandi leikur hér. Andreas heldur áfram í uppgjöfinni. Hvað gerir Andreas? Fín móttaka hjá Þórarni og Matteo setur hann í hávörnina og út. 15-14. Og þá er það fyrirliði Þróttar Nes. Fyrirliði Þróttar Nes. Hlöðver Hlöðversson. Hann er að gefa upp. Og getur hér með tryggt Þrótti sigurinn. Taka á móti þessu. Gary House setur hann út í horn eins og venjulega. Frábært spil hjá báðum liðum hér í kvöld. Magnús Ingvi komin í uppgjöfarreitinn fyrir HK. Hvað gerir HK nú? Og fín móttaka hjá Þrótti og Matteo setur hann í gól. Vel gert hjá Þrótti Nes. Atli Fannar kemur hér út af og Börkur, hinn ungi, kemur inn á. Þessi strákur er uppspilari og snöggur naggur sem ætti að geta spilað vörnina sem eftir er. Þegar uppgjör í búinn. 16-15, Þrótti í vil. Hann setur boltan út. 16-16. Og þeir skipta tilbaka. Börkur út af og Atli Fannar inn.
Gary House þá kominn í afturlínuna, hann er að fara að gefa hér upp og hann tekur sjálfsögðu sína hoppuppgjöf og hún tekst hjá honum, fín móttaka hjá honum Matteo, en hann setur hann út boltan. Svekkjandi þetta hjá honum, enda ætlaði hann sér ekkert að gera það. Hann rétt lendi fyrir utan línuna ef ég sá rétt. En 17-16, nú er HK komið í bílstjórasætið og Þróttur Nes tekur sitt seinna leikhlé. Nú þá er það Gary House sem er aftur kominn í uppgjafreitin hjá HK og hvað gerir Gary? Er hann að fara að taka aftur hoppuppgjöf? Já, hann gerir það sjálfsögðu og Ragnar tekur frábærlega á móti Miguel Matteo, fær hann aftur hér, lemur hann, en HK er með Howard og vinnur þessa 8-hreinu 18-16, svakalegum spennu leik, 2,5 klukkutími hér í íþróttahúsinu í Neskaupstað, svekkjandi úrslit fyrir heimamenn sem voru nánast með þessa hreinu í hendi sér. En HK liðið gafst aldrei upp og náði að stela hér sigrinum í lokin 18-16 í 8-hreinu. Við hjá Sport TV minnum á leiki helgarinnar. Á morgun klukkan 15 er leikur Aftureldingar og KA í, það er annar leikur þeirra liða í undanúrslitum til Íslandsmeistaratitils karla í blaki og síðan mætast þessi lið HK og Þróttur Nes á sunnudaginn. Ég heiti Sævar Már Guðmundsson og þakka kærlega fyrir mig. Við sjáumst á morgun. Bless, bless. Nýjar vörur, Under Armour Kringlunni, Altis Bæjarhrauni, altis.is. Your father's gone. You could pick up where he left off. There's an organization looking to start a global genocide. Oh, that's not gonna happen. No, I see the likeness. Recklessness. I'm not a superhero. Tomb Raider, frumsýnd 16. mars. Verslunartækni. Allt fyrir verslanir, vöruhús og lager. Verslunartækni, Draghálsi 4. Regis býður upp á nútímalega skrifstofu aðstöðu frá 39.990 á mánuði eða aðeins 1.330 krónur á dag á 6 stöðum á Íslandi í 120 löndum. Eitt verð og allt innifalið. Regis.is. Sport FM. Someone in this room is going to be taken. It's a murder mystery party. Albert, this isn't... Guys, make sure you get a piece of this cheese.
Those are not the guys that I hired. This is all real. Is this gun real? This is insane! You're gonna have to take the bullet out. A squeaky toy. For the pain. That's smart, huh? Game Night komin í Sambíói. Mér finnst bara að það hvernig þetta hefur virkað fyrir mig og hvað það hefur bætt líðan og gefið mér aukna orku til þess að fara í þessa göngu og ganga á fjöll. Daginn eftir þú finnur ekki fyrir neinu, sama hvað þau hefur verið að ganga á fjörðin hérna og upp á fjöll. Maður er aldrei með haspið. Líka það hvað maður er fljótur að jafna sér eftir átök.